عليه وصولهم وفرهم وإلى رقطب العلماء بحميد محمد بن محمد الغزالي إلى رقطب الأحوال بياسنا البسطام إلى سلطان الأولياء قطب المقام شيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رقطب الأكوان شيخ محمد زمان المداني وخليفة مولانا شيخ محمد أرشد ابن عبد الله البنجري وشيخ شبلان بن إسماعيل وشيخ محمد شراني عبد البنغيل والشيخ سمن مولى وإلى شيخنا ومعلمنا شيخ محمد زين عبد الغاني والدينا والديهم ومشايخنا وشيخ وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وأن الله يحيي قلوبنا بما أحيا به قلوب العارفين ويشفي مرضانا ظاهرا وباطنا وأن الله يختم لنا ولهم بحسن الخاتمة ويدخلنا وإياهم الجنة بلا حساب ولا عقاب على هذه النية وعلى ما نوى به سلف صالح الحضرة النبي وللنبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih diberikan oleh Allah umur, sehat walafiat hingga kita bisa melaksanakan tugas dan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah. Dosa dan kesalahan kita, ibu bapa kita, keluarga kita, guru-guru kita semua muslimin muslimat diampuni oleh Allah lahir dan batin seumur hidup, selamat dan berbahagia dunia akhirat. Menyambung pelajaran kita minggu yang telah lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma atahuma salihah ja'ala lahu syuraka'a fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Falamma atahuma salihah ja'ala lahu syuraka fata'ala Allahu amma yushrikun. Ayushrikuna ma la yakhluqu syai'a wa hum yukhlaqun. Falamma atahuma salihah, manakala Allah mendatangkan akan keduanya Adam dan Hawa tadi salihan, akan anak yang salihan yang baik, maksudnya waladan adamiyan mustawiyal a'dha khaliyan minal iwaji wal arji ja'ala lahu syuraka fima atahuma. Jadi kisah Nabi Adam dan Hawa ini. Semalam bini Nabi Adam Siti Hawa hamil. Lalu setelah hamil ganal hamilnya, lalu berdoa Nabi Adam lawan Siti Hawa, artinya meminta supaya anaknya menjadi anak nang salihan, artinya nang baik, maksudnya waladan sawiyan mislana, menjadi anak nang sempurna seperti kita, artinya nampak muha tangan sama samaan manusia biasa kayak itu nah.
Manakala Allah memberikan Adam dan Hawa tadi akan anak yang sesuai dengan permohonan tadi, artinya mustawiyal a'dha, sempurna anggota, babatis, batangan, bamata, sempurna seperti biasa. Khalian minal iwaji wal araji, sunyi daripada bengkok, artinya nang kada lurus apa kabatis bisanya, dan pincang kada juga tuh sempurna bang. Nah lalu napa, ja'ala lahu ta'ala syuraka'a fi ma atahuma, menjadikan keduanya bagi Adam dan Hawa bagi Allah Ta'ala akan syarikat, syirik pada apa yang memberikan Allah Ta'ala akan keduanya. Maksudnya ay fi tasmiyati ma atahuma minal walad, pada memberikan nama apa yang diberikan keduanya daripada anak. Waqila lamma atahuma dalikal walada sawiyas salihah azman ala ayyaj'alahu waqfan ala khidmatillah wa ta'atihi wa ubudiyatihi alal itlaq. Manakala mendatangkan Allah akan Adam dan Hawa akan yang demikian itu anak yang sempurna yang baik, mencita-cita azima, mencita-cita keduanya lah Adam dan Hawa atas bahwa menjadikan akan anaknya tadi waqfan ala khidmatillah, supaya menjadi anak nang berkhidmat kepada Allah Ta'ala dan taat kepada Allah dan menjadi hamba Allah atas secara mutlak. Sama kalau kita adalah bila nyaba anak tuh hendak tentunya apa, supaya anak itu baik. Makanya minggu tadi sudah dipadahkan tuh kan, nah ya Allah mulai maulah mun hendak baik itu napa, menurut aturan Rasulullah, menurut aturan agama. Jadi aturan agama itu baik benar, nah, supaya kita menuruti sunnah-sunnah Rasul. Mulai hendak memilih bini, nah, mencari calon itu supaya sesuai lawan agama. Itu kalau nang dianjurkan Nabi nimun hendak beisi keturunan nang baik. Napa nang diutamakan? Memang pilihan manusia itu banyak nang menjadi pilihan. Napa ujar Nabi, tunkahul mar'atul li arba'in, dinikahi dikawini orang babinian itu karena 4 macam. Ada nang pertama li jamaliha, orang kawin itu karena memilih bungasnya ada. Pokoknya kada peduli orangnya susah atau sugih, yang penting bungas ada nang kayak itu. Maka ini nang pertama benar pinanya lah hendak memperbaiki keturunan ya. Ya kalau nah bungasnya memang ujar orang bahari juga ibarat pohon tok mun buah kada jauh gugur pada pohonnya. Mun umanya abahnya jelek anaknya bungas, kayaknya dipertanyakan orang, mamanya hirang, abahnya hirang, kok anaknya putih, kenapa? Padahal semua itu bisa terjadi, cuma karena kita penilaian manusia ini kadang terlalu kejam. Apa ini jur umahnya hirang, abahnya hirang, tapi kenapa anaknya putih? Ini pun siapa ini? Nah itu kan. Jadi lalu suuzan, padahal bisa, ya. Karena ujar, nah maaflah bila orang tuh hubungan suami istri, pada ketika merasa inzal terbayang seseorang, baik nang laki atau nang bini berdua makinnya, orang nang bungas anaknya tuh insyaallah lahir nang kayak itu. Tapi kada boleh haram hukumnya si laki-laki mahayal bini ini, misalnya rasa artis misalnya, kada boleh itu membayangkan itu. Tapi kalau yang terbayang pada saat itu, nah orang nang bungas insyaallah, nah jakai betul bayangkan apa orang nang bungas itu tuh bisa terjadi.
Nangka itu mirip dengan apa yang dibayangkannya. Tapi kada boleh membayangkan kalau si bini membayangkan laki ini adalah orang lain, itu haram hukumnya. Nang laki membayangkan bini ini orang lain, nah karena melihat bini ini bilang kada naksir misalnya han, itu jangan, kada boleh lah. Nah jadi boleh aja terjadi itu. Jadi napa? Nah jadi pertama nang dipilih bini itu napa? Kadangkala orang nikah itu nang dipilih karena bungasnya. Ya kalau ujar Nabi itu ada juga napa lagi? Lima liha hartanya. Ada orang nang kada peduli di bungas kah nang penting sugih. Ada juga. Pokoknya nang penting sugih. Masalah bahasa gampang punya banyak duit. Nah itu ada juga nang kayak itu. Dan memang ada prinsip orang nang kayak itu tuh cari sugih. Nah, artinya hendak maumpat orang sugih, manimpakul ngarannya, hendak umpat batimbul lawan orang lain. Jadi ini pernah terjadi ini karena niat kada baik ngarannya. Jadi dahulu ada orang anak membiniakan anak, saya kira merubah nasib kisahnya, lain merubah keturunan lah mencari nang bungas. Ini merubah nasib kisah mencari orang sugih. Tapi sugih di kampung itu kan sugih banyak pahumaan aja. Kadang nang sugih beisi mobil, beisi napa toko nang banyak, lain kayak di kota, ini di kampung. Jadi bila di kampung tuh nang sugih itu banyak bisi pahumaan. Babi inilah lawan orang sugih nang banyak bisi pahumaan. Harapan supaya nyaman hidup kisahnya. Usakalinya nang anak imbah sudah kawin menyerah, hendak bapisahan. Kenapa ujar kuitan? Ujar nang anak nyaman lagi susah bahai. Umpat mintuha lah lebih lapah sekalinya pada lawan kuitan. Napa? Mun lawan kuitan bahuma tulak baisukan siang naik imbah si apa? Imbah tengah hari imbah zuhur turun sebelum maghrib udah datang. Sakali lawan mintuha imbah maghrib tulak pulang bahasa maangkut anak bani sampai jam 12 malam. Musim mengatam pulang ke itu pulang maambili bani malam sampai tengah malam lucut. Nah hanyar tahu tuh. Nah jadi itu tuh. Jadi nang penting ikhlaskan niat. Jadi memang pilihan manusia karena harta. Ada juga apa? Linasabiha nasabnya karena keturunannya. Artinya keturunan orang nang baik itu nah dipilih jar Nabi. Nah itu bagus. Nang terakhir lidiniha karena agama. Nah Nabi menganjurkan fadfar bidzatiddin taribat yadak. Pilih nang beragama. Nih ini agamanya nang kuat. Biarpun sugih asal agamanya baik kada bapak. Biarpun bungas asal agamanya bagus itu bagus saja. Daripada jelek agamanya kada baik pulang. Nah makinnya sakakalinya. Iya nang sopan membawa itu bila tulak sarwan sorangan. Kenapa jadi bini ditinggal sopan membawa? Nah itu. Padahal menangaran bini seorang tuh bunga sudah ada hai. Nah jadi itu agamanya dipilih dengan harapan nanti anaknya menjadi anak yang sesuai lawan harapan orangnya baik agamanya juga. Nah baik itu pulang semalam. Nah pak maulahnya pulang. Nah jadi kan kawin dipilih orangnya. Cara bakawinan pulang wayah ini adalah cara kita nih bakawinan. Bila pengantinan, bila kada bakaroki bedangdut. Bakaroki kada siang malam, ada bahari kada. Bilanya bakawinan malamnya, bila kada batadarusan Al-Quran bamaulitan. Bahari itu. Tapi kalau dahulu benar belum ada nang istilah bamaulitan nang kaya wahin itu karancakan tuh batadarusan. Nah jadi apa iya nang ada kisah tuh bahari itu kan. Nah orang ini kawin tapi kada bisa mengaji. Tapi tradisi bahari bila malam hari siangnya pengantinan malam batadarus Al-Quran. Nah baca bagilir. Tapi kan hanya sudah terlanjur kawin, mau kada mau harus menghadapi segala risiko. Bila pengantin pasti didudukakan orang tatai tuan guru. Nah dihiga
Jadi siang ini berpikir sudah nang kayak apa aku ini menghadapi orang banyak mengaji. Mbah malam pas datangan orang pangantin jurang duduk parak tuan guru duduk tapi nya bahasa ngukaris. Nah jadi napa tuan guru mengaji tuntung kanainya betatai putar ke kanan pas inya. Nah lalu napa cabut nyai karis tunjuknya. Nah tuan guru jadi higa menggetar A'udzubillah bujur karancakan mendengar, bismillah bujur, begitu membaca Qur'annya salah tapi kada denang waninya menagur. Napa ini karis tunjuknya. Nah itu sasadangnya sudahnya sadaqallahul azim. Nah, paluh dingin nang dihiga melihat karis bercabut. Nah tunjuk itu tuh maakalnya. Ada juga pernah terjadi. Nah ini banyak kisah aja kita adalah ini pernah terjadi karena tradisi bahari bila kawin itu batamat seakan sesuatu hal yang wajib bila kawin batamat, padahal kada, cuma menjadi tradisi itu bahari sehingga ada nang kada wani kawin gara-gara itu tadi kada wani batamat baca wadduha sampai akhir itu kan sampai tuha si diri nih aginya berumur juga sudah 30-an tuh jadi orang pian nih tuhannya sudah tahannya kada kawin-kawin orang kawinan sudah kekawanan pian beanakan sudah aku nih di sini kada hendak kawin hendak kayak juga kawin cuma aku nih takutan kenapa aku betamat tuh nang takutan jurang kenapa gerang aku kada bisa mengaji jadi jurang mun kada bisa mengaji boleh hai kawin kada usah betamat itulah jadi kawin sidin. Oh sekali kawin menggasak benar setahun sekong. Mengajar ketinggalan. Nah itu. Nah jadi setelah kawin kita harus tahu bagaimana sunnah Rasul. Nah setelah kita nih umpamanya kawin hamil bini apa yang dianjurkan oleh agama. Nah memperbanyak ibadah, perbanyak baca Al-Quran. Nah, itu mun hendak anak baik. Imbah itu pulang setelah lahir diajarkan pulang nina anak imbah lahir. Nah pak nang pertama diperdengarkan adzan dahulu kalimat tauhid, diadanakan telinga kanan, dikomatkan telinga kiri. Itu takana pas beranak tengah malam. Nah pas lahir anak disuruh bidan maadanakan nang abah kada bisa. Udah bisa aja muajar bidan ikam adanakan aja kada bisa maulah bisa iya nang bagarakan kada tangga tuh minta adanakan han kayak apa nasib nang kayak ini adan aja kada bisa ya nang kisah orang adan nih kada bisa tapi hendak nekatnya berdahulu subuh ke masjid bah sudah sampai ya waktunya adan begitu adan Allahu Akbar bujur imbah Allahu Akbar saking gugupnya tabaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ada nang berteriak salah sekalinya napa tes 1 2 dicoba tes 1 2 kisahnya mencoba mic nih bah juga akal adalah nah jadi pokoknya turuti aturan agama sampai kayaknya anak telah lahir dididik pulang makanya Nabi mengingatkan kita kalau anak sudah umur 7 tahun sudah harus dididik sembahyang imbah 10 tahun kalau nya kada mau sembahyang dipukul tapi pukulan nang kada mencederaakan kayak itu tuh nih kada anak ada sembahyang biasa-biasa aja tapi kalau sudah piring ka cangkir ka nang pacah bamamai benar nah, anak ada sembahyang baranai aja kenapa jadi baranai nyabahnya kada sembahyang juga nah itu bang hendak menagur anak kenapa ikam kada sembahyang ujian anak pian bang bah kada sembahyang juga aku udah pensiun ya maka pensiunnya kada bagajih lagi ya Allah summa badalahuma fi dalika fataratan kanu yantafi'una bihi fi masalihid dunya wa manafi'ha wa taratan
kanu ya'murunahu bi khidmatillah wa ta'ati wa hadal amal wa in kana minna qurbatan wa ta'atan illa anna hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Jadi manakala sudah nampak bagi keduanya itu ganal sudah, lalu terkadang orang tuanya mengambil manfaat dengan dia pada kemaslahatan dunia. Jaka kita kan kadang anak disuruh, tadinya kan secara mutlak hendak menjadikan anak berkhidmat kepada Allah Ta'ala, tapi begitu sudah ganal, nah lalu kadang tak suruh urusan dunia. Padahal kan kalau disuruh urusan dunia, inya anak ini berbuat taat lawan abah itu kan kada jadi masalah. Nah, wa taratan kanu ya'murunahu bi khidmatillah wa ta'atihi. Wa hadal amal, ini pekerjaan. Wa in kana minna qurbatan, sekalipun menurut kita itu naba ibadah taat, illa anna hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin, melainkan kebaikan orang nang abrar itu masih dianggap jahat bagi orang muqarrabin. Karena niat asal tadi kan memutlakkan secara mutlak anak ini harus menjadi berkhidmat dan taat kepada Allah Ta'ala, lalu disuruh masalah dunia, lalu merasa apa? Asa tak salah kayak itu. Wa qila lamma taqulal waladu fi batniha ataha iblis fi surati rajulin. Ada kil yang mengatakan manakala sudah berat anak di dalam perut, artinya Siti Hawa ini mengandung anak itu sudah gonal, nah ganal, lalu berat benar. Ataha iblis, datang akan Siti Hawa tadi oleh iblis, tapi fi surati rajulin, menyerupa seorang laki-laki. Nah jadi iblis ini menyamar datang jadi seperti seorang laki-laki. Dan iblis waqala, berkata iblis, mahada ya Hawa, apa ini? Artinya nih ikam ini apa nih parut pinang ganal. Inni akhafu ayyakuna kalban au bahimatan. Ujar si iblis nih nang menyamar laki-laki, di parut ikam nih aku khawatir kalau pindah ini anjing nang dalam parut ikam nih. Kalau pindah binatang. Wa ma yudrika min aina yakhruju amin duburik payak tulaka. Dan kita kada tahu, ujar si iblis tadi nang menyerupa laki-laki, itu anjing kah binatang kah? Imbah itu pulang ujarnya keluar di mana kada tahu kita, keluar di burit kah? Bisa mati ikam kayaknya. Awian syakka batnuka, atau kayaknya bisa rabit parut angkau balah. Nah, jadi iblis datang menakut-nakuti lawan Siti Hawa. Siti Hawa kada tahu ini karena menyerupa laki-laki. Fakhafat Hawa, lalu takutan si Hawa. Bujur juga bang lah, ini parut ganal busela isinya ular kah? Hah? Anjing kah? Itu kan takutan. Karena ditakutani itu lalu takutan Siti Hawa. Wa dzakarat dzalika li Adam alaihi salam, lalu mengisahkan akan itu tadi kisah yang tadi lawan laki Sayyidina Adam alaihi salam. Falam yazala fi hammin min dalika, senantiasalah keduanya Adam dan Hawa di dalam kekhawatiran daripada yang demikian itu. Busialah bujur ini nang di dalam parut ni kambing kah anjing kah beri supan bener. Waqala, dan berkata si iblis tadi, in sa'altallah ayyaj'alahu salihan sawiya mislaka wa yashulu khurujuhu min batniki lah tusammihi abadal haris. Jadi ujar si syaitan, si iblis tadi, jika ikam tuh memintakan Allah Ta'ala, in sa'altillah lah kenyubinian leh sa'alti, amun ikam tuh meminta lawan Allah bahwa menjadikan Allah Ta'ala akan dia anak nang soleh, nang baik, nang sempurna seumpama engkau, ulala anu jualah in sa'alta juai. Lalu ujarnya wa yasulu khurujuhu, keluarnya mudah pulang, min batnika, dari parut engkau, min batniki lah dari parut engkau, tusammihi abdal haris, ujar si syaitan tadi. Nah, ujar si iblis,
kaina munnya inya tuh nang lahir kena ikam tuh minta lawan Allah Ta'ala. Nah lalu inya lahir kena sompama ikam jual lalakian sama manusia mudah keluarnya. Lalu ngarani kaina ujar si iblis tadi Abdul Haris. Wa kana ismu iblis fil malaikah al Haris. Nama iblis di dalam golongan malaikat itu adalah Haris ngarannya. Jadi lalu Abdul Haris anak napa apa hamba iblis jadinya. Nah karena itunya jadi di situ inya menyelipkan supaya Adam dan Hawa ini mensyarikatkan Allah Ta'ala di dalam nama itu Abdul Haris. Makanya di dalam kitab dikatakan mengidapatkan kalimat abdun kepada selain dari nama Allah itu hukumnya haram. Makanya kalau ngaran itu boleh bayi dapat abdunnya kepada nama Allah, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Aziz, Abdul Ghafur. Kalau Abdul ngapa misalnya lain daripada nama Allah Ta'ala itu kada boleh. Ada kalau ngaran orang dahulu Abdul Sani jar. Abdul Sani, itu kan Asani bukan nama Allah, jadi dirubah Abdullah Sani. Itu tuh. Jadi kada boleh mendapatkan nama kalimat abdun kepada nama lain daripada nama Allah Ta'ala. Nah di sini disuruhnya kayak namun anak ikam lahir sempurna seperti manusia biasa dan mudah keluarnya, kada sampai mati itu. Lalu kayak ngarani Abdul Haris tusamihi Abdul Haris. Fa Adam wa Hawa sammaya dalikal walada. Maka Adam dan Hawa menamai akan yang demikian itu anak bi Abdul Haris. Tanbihan ala annahu innama salima minal afat bi barakati du'ai hada saksil musamma bil Haris. Karena mengingatkan atas bahwasanya hanya saja Siti Hawa itu selamat daripada segala afat, segala penyakit dengan berkat doanya ini seseorang nang dingarani Haris tadi. Palamma hasalal isyraku fi labdil abdi, manakala telah hasillah al ishtiraku fi labdil abdi, artinya bersyarikat, mensyarikatkan pada nama abdun itu, imang la jurma sora Adam alaihi salam mu'atiban fi hadal amal. Jadilah Nabi Adam meratap, artinya menyalahkan diri pada ini amal, ini perbuatan. Bisa babil istirakil hasil fi mujarradil abdil abdi, dengan sebab bersyarikat yang hasil pada semata-mata ini lafaz abdu wa hada la yaqdahu fi kaunil walad abdallah. Dan ini sebenarnya tidak mencederakan pada keadaan anak itu hamba Allah min jihati kaunihi mamlukihi, daripada keadaannya itu anak tadi mamluk, artinya milik Allah, wa makhlukihi dan makhluk Allah. Illa anna qad dakarna anna hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Fata'ala Allahu amma yusyrikun. Maka maha suci Allah Ta'ala dari apa yang mereka syarikatkan. Qila innal musyrikina kanu yaqulun. Sesungguhnya orang-orang musyrik mereka berkata, inna Adam alaihi salam kana ya'budul asnam. Adalah Adam menyembah berhala, wa yarji'u fi talabil khair, dan ia kembali pada menuntut kebaikan, wa daf'i syarri, dan menolak kejahatan, ilaiha kepadanya. Pada kara ta'ala kisah Adam wa Hawa, lalu menyebutkan Allah Ta'ala akan kisah Nabi Adam dan Siti Hawa, wa dzakara annahu law atahuma waladan sawiyan salihan lastaqallu bi syukri tilkan ni'mah. Tsumma qala ta'ala falamma atahuma salihah ja'ala lahu syuraka'a. Jadi fa qauluhu ta'ala ja'ala lahu syuraka'a warada bi ma'nal istifham ala sabilil inkar wa tab'id wa taqdiru falamma atahuma salihan aja'ala lahu syuraka'a fi ma atahuma. Tsumma qala
taala fata'alallahu amma yusyrikun. Nah itu tadi. Nah jadi kisahnya ini kan orang ini menuduh Nabi Adam mensyarikatkan Allah Ta'ala. Nah lalu ujar Allah Ta'ala fata'alallah amma yusyrikun, maha suci maha tinggi Allah daripada apa yang mereka mensyarikatkan. Artinya Adam itu kadang mensyarikatkan. Ayusyrikuna billahi ta'ala fil ibadah ma la yakhluqu syai'a wa hum yukhlaqun. Apakah mensyarikatkan mereka dengan Allah pada beribadah ma la yakhluqu syai'an, sesuatu nang tiada menjadikan akan sesuatu tadi. Jadi ujar Allah Ta'ala itu apakah mereka mensyarikatkan dengan Allah di dalam ibadah akan sesuatu nang tiada menjadikan ia akan sesuatu. Artinya apakah si hamba ini mensyarikatkan Allah dengan sesuatu nang diisarikatkannya tadi tidak bisa berbuat apa-apa. Wa min haqqil ma'bud, dan setengah daripada hak orang nang disembah ayyakuna khalikan. Artinya orang yang disembah itu seharusnya itu adalah ayyakuna khalikan, bahwa dia adalah orang yang menjadikan li'abidihi, bagi orang nang menyembahnya. Kalau inya tidak menjadikan berarti lain kada berhak untuk disembah. Wal abdu ghairu khaliqin li af'alihi, dan hamba itu tidak menjadikan bagi perbuatannya. Ini hakikatlah. Jadi wal abdu ghairu khaliqin li af'alihi, hamba itu tidaklah menjadikan bagi segala perbuatannya. Nah, karena dalam Al-Quran keyakinan kita di dalam Tauhid sifat 20 nang ke-6 wahdaniyah fil af'al, wahdaniyah fil sifat, wahdaniyah fil dat. Ada kalau dalilnya wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nah itu tuh. Jadi wal abdu ghairu khaliqin li af'alihi li anna man kana khaliqan, karena orang yang menjadikan itu kana ilahan, adalah ia Tuhan. Walamma kana dzalika batilan, manakala adalah yang demikian itu batal, alimna annal abda ghairu khaliqin li af'alihi. Tahulah kita, yakinlah kita, sesungguhnya hamba tidak menjadikan bagi perbuatannya. Nah, jadi kan sebagai hak orang nang disembah itu menjadikan bagi orang nang menyembahnya, dan menjadikan bagi perbuatannya si hamba tadi. Tetapi manakala ternyata dia tidak bisa menjadikan perbuatannya sendiri, nah itu jelaslah bahwa itu adalah hamba. Nah, alimna annal abda ghairu khaliqin li af'alihi wa hum ay al asnam yukhlaqun. Mereka itu berhala yukhlaqun, dijadiakan. Itu kan orang kafir itu kan kalau menyembah lawan berhala. Nah, padahal berhala itu artinya tidak menjadikan kepada mereka, justru dia sendiri si berhala itu adalah dijadiakan. Pahiyamah manhutatun, itu si berhala dipahat, diulahkan, dipahat, diukir. Awil makna wal kafiruna makhlukun, orang-orang kafir itu adalah dijadikan. Falau tafakkaru fi dalika, jikalau mereka merenungkan pada yang demikian itu, la amanu wa la yusyrikuna bil khaliqi syai'a. Jikalau mereka itu merenungkan pada yang demikian itu, niscaya mereka beriman dan tidak mensyirikatkan dengan yang khaliq, artinya nang menjadikan segala sesuatu. Nah ini kan artinya orang kafir tuh menyembah berhala, sedangkan haknya sebagai orang nang disembah itu semestinya menjadikan pada orang nang menyembah itu. Tapi ternyata justru nang menyembah, nang menjadikan, nang itu tadi. Nah itu. Jadi nang menyembah justru menjadikan maulah lawan nang disembah. Nah itu maka jelaslah ujasidin itu itu salah. Jakanya berpikir orang kafir niscaya mereka beriman
Nah, beriman mereka tidak akan mensyarikatkan bil khaliq dengan Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan akan sesuatu. Wala yastati'una lahum, sadang sudah bersambung terus nah, ada habisan. Jadi ingin sini dahulu. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita semua ilmu yang bermanfaat, dapat mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari, dan mudah-mudahan kita semua dijauhkan hati kita daripada syirik atau mensyirikatkan Allah dalam segala hal, baik nang zahir ataupun nang ada di dalam hati, dan mudah-mudahan kita semua terhindar daripada segala bala, bencana, musibah, dan dari segala kejahatan, serta selamat dunia dan akhirat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma ya muhawwilal hawli wal ahwal. حول حوالنا والمسلمين إلى أحسن الحال برحمتك يا عزيز متعال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Barilaan barataan.